ei kuule ühtegi küsimust. Noh, kui ei kuule, siis ma panen oma ülesanded. Ma panen ülesanded võrratuste kohta. Kui küsimusi ei tule, siis ootama ka ei hakka. Nii. No, eksamil võivad olla võrratused või võrratuse süsteem, emb-kumb. Et võtame siis esimese sellise lihtsa võrratuse. 2x miinus 1 jagatud 3-ga miinus 3x on väiksem võrdne 1 miinus 4x jagatud 4-ga. No, kui on selline võrratus, kohe näete, et seal ju ruutusid ega midagi ei ole ja ei tule ka. Tegemist on lineaarvõrratusega. Ja ma panen siia kirja ka siis, et see on lineaarvõrratus. Et sellisel juhul esimene samm vabaneme murdudest, ehk siis korrutame mõlemad pooled 12-ga. No 12-ga sellepärast, et 12 jagub 3-ga, 12 jagub 4-ga. Nii, laiendajad. 12 jagatud 3-ga on 4. Siia tuleb 12 ja 12 4-ga 3. Ja kirjutame selle asja nüüd ilusti ümber 4 korda. 2x miinus 1. Siit tuleb 36x. Väiksem võrdne. Siit tuleb siis 3 korda 1 miinus 4x. Ma loodan, et see esimene samm ei ole vaja siin rohkem selgitust nüüd. Ja nüüd siis sulud lahti. 8x miinus 4. Miinus 36x. Väiksem võrdne, siit tuleb siis 3 ja lahutada 12x. Nii nagu jutt oli, et see on lineaarvõrratus, siis järelikult x-id ühele poole, kõik muu kraam teisele poole. Ehk siis 8x miinus 36x pluss 12x. Üle toomisel märk muutus, väiksem võrdne. Ja nüüd 4, mis on miinusega, tuleb paremale, tuleb plussiga, nii et 4 pluss 3 on 7. Nüüd loeme x-id kokku. 8, 12 on 20 ja 20-st lahutame 36 ära. Tuleb miinus 16 x-i, on väiksem või võrdne 7-st. Mõlemad pooled jagame x ees olev arvuga miinus 16-ga. Ja nüüd ärge unustage, et võrratuse märk muutub nüüd vastupidiseks. X on suurem või võrdne miinus 7-16. Noh, see ongi meie lahendi hulk nüüd. Ja kui seda nüüd graafiliselt esitada, ehk teha siis joonis, noh, ma teen selle joonise ka siia. Siis tuleb siia miinus 7-16. Suurem võrdne kandiline joon. Ja kui muidu midagi ei mäleta, siis võrratuse märgi teravik näitab alati seda suunda, kuhu joon läheb. Joon läheb paremini. No, see oli selline hästi lihtne võrratus, see oli lineaarvõrratus. No, see võib olla pigem siis seal kusagil kitsa matemaatika ülesandes. Kas selle kohta tahab keegi küsida? Ei taha. No, kui ei taha, siis ei taha. Võtame järgmise võrratuse, see on ruutvõrratus. Miinus x-i ruut. Miinus pluss 2x pluss 3 on suurem kui 0. Kuna x-i ruudu ees
on miinusmärk , siis on esimene soovitus kohe kõikide ruutvõrratuste korral loomulikult mõlemad pooled korrutada miinus ühega . ja me saame võrratuse x-i ruut miinus kaks x-i miinus kolm on nullist väiksem muidugi nüüd jah . sest negatiivse arvuga korrutamisel või jagamisel võrratuse märk läheb teistpidi . ruutvõrratuse lahendamisel tuleb kõigepealt ära lahendada ruutvõrrand . X-i ruut miinus kaks X-i miinus kolm on null . ja siit me saame lahendid kolm ja miinus üks . nii et ruutvõrrandi lahendamist ma siin tegema ei hakka . nii et kolm ja miinus üks tulevad lahendid ja nüüd teeme joonise . ja joonise me teeme selle võrratuse järgi , mis me saime siin nüüd korrutamisel . see parabool avaneb ülespoole . miinus üks ja kolm . nii , parabool avaneb üles , läheb niimoodi . meie otsime negatiivsust . negatiivsus on seal , kus joon on x-teljest madalamal . ehk näete siin . selle võrratuse lahendi hulk on vahemik miinus ühest kolmeni . alati võib kontrollida ka , noh , miinus ühest kolmeni , siia vahele jääb null näiteks . null on väga hea arv . piske nüüd see null siia esialgsesse võrratusse . vot siin . ja vaadake nulli korral , näete , nulli ruut on null , kaks korda null on null . Teil jääb alles kolm ja kolm on tõesti positiivne arv . sobib , sobib küll . nii et ruutvõrratusega rohkem midagi sellist ägedat teha ei tule . noh , seal võivad olla igasugused muud trikid . näiteks kui oleks nüüd selline võrratus , et x-i ruut miinus neli x-i pluss neli on väiksem võrdne nullist . no siis , kui te lahendate ära võrrandi x-i ruut miinus neli x-i pluss neli võrdub nulliga . siis te saate siit ilusad lahendid . et tulevad võrdsed x1 ja x2 võrduvad mõlemad kahega . nüüd , kui te teete joonise , siis te märgite arv teljele ainult kahe , aga te saate aru , et see on ju topeltlahend . kahekordne lahend . parabool avaneb ülespoole  järelikult see parabool tuleb vastu x-telge , puutub ja läheb tagasi . negatiivsus , no negatiivsus puudub , joon ei ole x , allpool x-telge . võrdlus nulliga on ainult selles kohas . järelikult lahendi hulk koosneb ainult ühest arvust ja see on kaks . vot selline lugu . nii , ruutvõrratuse kohta ma ei räägi rohkem midagi , nii et nüüd on seal eksamiraamatus võrratuste teema juures lademes , nii et te võite lahendada ja seal on ka vastused antud . nii , nüüd vaatame siis intervallmeetodit , et kui selle kohta võib ka olla ülesandeid . no ruutvõrratus võib olla ka antud näiteks niimoodi kaks x-i miinus üks  üks miinus kolm x-i suurem nullist . siin muidugi loomulikult mitte keegi sulgusid lahti tegema ei hakka , vaid te leiate , te alati vaatate , kas paremal pool on null . kui on null , on kõik hästi , kui ei ole , siis tuleb sulud lahti teha . sest muidu noh , ei saa midagi rääkida . kaks x-i miinus üks võrdub nulliga , siit tuleb x-i väärtus 0,5 . üks miinus kolm x-i , siit tuleb  1/3 . Need kaks arvu märgitakse õiges järjekorras arvteljele . 1/3 on väiksem kui 0,5 ehk 1/2 . ja nüüd antakse X-ile mingi täiesti suvaline väärtus , näiteks võtame X on 10 . ja 10 korral vaatame , seda muide ei pea kirjutama eksami töös , aga ma ütlen , panen selgitamise mõttes .
kirja . Võta , miks on 10 , 10 korral on esimene sulg positiivne ja teine sulg on negatiivne . Kokku on korrutis negatiivne . Nii et joon tuleb alt ja nendest kohtadest läheb läbi . meie otsime positiivsust . positiivsus on seal , kus joon on X teljest kõrgemal . nii , järelikult meie lahendi hulk on 1/3 kuni 0,5. Kui oleks olnud suurem võrdne , siis otsimise punktid lähevad sisse . nii , nüüd , kui on mingisugune korrutis , vot näiteks on selline korrutis X-i ruut X-3 X+2 . ja see on väiksem võrdne nullist . siin on nüüd selline korrutis , kus loomulikult sulgusid keegi lahti ei tee . ja arvestate kohe sellega , et näete , siit saate lahendiks arvu 0 , aga see on topelt , ruut on ju . 0 on topelt , siit saate 3 ja siit saate -2 . nii , märgite arv teile jälle . -2 , 0 ja 3 . 0 on topelt . Järelikult seal toimub põrkamine . ja nüüd annate siis X-ile mingi suvalise väärtuse . no võtate X on näiteks siin jällegi 100 . 100 korral esimene liige on positiivne , teine positiivne , kolmas ka positiivne , joon tuleb ülevalt , jah . nii , siin ta põrkab nüüd , eks ole , ja siit läheb läbi . negatiivsus , negatiivsus on seal , kus joon on X teljest madalamal . järelikult näete , tuleb siit ja siit . ja nüüd , kuna lubatakse ka võrdlust nulliga , siis vot see arv , -2 läheb sisse , sellepärast et -2 korral läheb viimane sulg nulliks . 0 läheb sisse ja 3 läheb sisse . järelikult meie vastus on , et selle võrratuse lahendi hulk on lõik -2 kuni 3-ni . nii et õige joonis ja õiged arvud tuleb sisse võtta , eks ole , kui oleks range võrratus olnud . muidugi range võrratuse korral tuleb lahendi hulk siis näete selline , eks ole . et siis oleks -2 nullini ühend 0-3-ni . aga see oleks siis , kui oleks väiksem . nii et vot selline lugu on siis selle intervallmeetodiga . nüüd üks võrratuse tüüp , mis võib teil vabalt olla laial eksamil , on muidugi murdvõrratus . ja midagi siin kohutavat ei ole , ma teen siia paar näidet selle kohta . no kõigepealt võtame 2x-1 . X+3 on suurem kui 2 . siis on selge , murdvõrratuse korral kogu see krempel , mis on paremal pool , tuleb üle tuua . nii et 2x-1 jagatud X+3-ga -2 on 0-st suurem . siia tuleb laiendajaks X+3 . nii , nüüd on siis vaja teha lahutamise tehe , eks ole , näete siin ühiseks nimetajaks on siis X+3 . no siin on laiendajaks 1 muidugi . 2x-1 -2x-i ja lahutada 6 on positiivne . kahed X-id lähevad koju ära siit ilusasti . alles jääb -7 . jagatud X+3-ga . ja see on positiivne .
nüüd ainuke arv , mille me üldse saame arvutijäljele märkida , on siit murdejoone alt -3, sest alumine osa läheb siis nulliks ja see murd muudab märki . nii . -3 . ja anname X-ile mingi suvalise väärtuse , võtame 10 jälle . 10 korral 10 + 3 , positiivne , negatiivne arv jagatud positiivsega annab kokku negatiivse , nii et järelikult näete , joon tuleb alt . ja läheb siit läbi . meie otsime positiivsust . positiivsus on -3-st vasakul . järelikult lahendi hulk on -lõpmatusest kuni -3-ni ja -3 on välja arvatud . no ja nüüd te võite võtta mõne arvu näiteks siit sellest piirkonnast , mis siis peaks sobima . no võtame -10 . vaatame , kui X on -10 , tuleb -20 , üks juurde , -21 . nii , -10 liita 3 , -7 . no kuulge , 21 seitsmega on 3 . muidugi ta on suurem kahest . loomulikult on . ja kui võtaks nüüd sellest piirkonnast , mis lahendite hulka tegelikult ei kuulu , no võtame 0 näiteks , jah . noh , 0 korral näete kohe , et tuleb -1 jagatud 3-ga , -1/3 . no kahest suurem muidugi ei ole . nii et tasub alati üle vaadata . aga murdvõrratuse korral tuleb see paremalt poolt olev kraam , on seal siis arv või on seal mingi muutuja , täiesti ükskõik , kogu see värk tuleb üle tuua . ja sellega peab arvestama . no pärast saate üle vaadata , ma panen selle , kuna ma salvestan , siis ma panen Youtube'i üles ka selle . nii , nüüd võtame näiteks sellised 2x-1 jagatud x+3-ga . ja see on suurem kui X jagatud x-3 . vaata selliseid asju , et korrutada siin või jagada mingisuguse avaldisega siin võrratuse pooli . no see unustage ära , seda meie ei tee praegu siin . seda on võimalik teha , aga see on teatavate tingimuste korral . nii et me toome üle 2x-1 , x+3 , -x-3 ja X ja suurem 0-st . ühiseks nimetajaks tulevad mõlemad . nii . x+3 , x-3 . kes tahab , kirjutab sinna kohe x√-9 . kes ei taha , ei kirjuta . no nii , laiendajaks tuleb siia x-3 ja siia x+3 . nüüd hakkame korrutama . 2x√, lahutada 6x , lahutada X , liita 3 . nii , ja nüüd tuleb siis lahutada x√. Nii et märkidega peab olema hästi tähelepanelik siin . ja lahutada 3x . ja see on positiivne . Nonii , nüüd teeme selle ülemise osa korda , 2x√-st x√ maha , x√ , lahutada 9x . mis 9 , 10 lausa , jah . nii et 10x ja +3 , jah . nii et x+3 , x-3 on positiivne . vot nüüd , kui on seal mingi eksami ülesanne , siis on ta tavaliselt niimoodi kombineeritud , et vaadatakse , noh , et siit tuleks see √3-lik , me peame tegurdama idee poolest , ehk me peame leidma need X-i väärtused , mille korral murrulugeja läheb 0-ks . sest seal toimuvad märgimuutused . ja noh , alt saame siit murrujoone alt saame siis kätte loomulikult -3 ja +3 . aga ma panen nüüd selle kirja siia . X√ -10 , X+3 . lahendame ära selle võrrandi , vaatame , mis , milliste X-ide korral seal see
lugu nulliks läheb meil. Nii et saame siis x, 1, 2 võrdu. Siit tuleb siis 5 pluss miinus ruut juur. No selle ruutu siit 25 ja lahutada vaba liige, lahutada 3. Ehk tuleb 5 pluss miinus ruut juur 22. No midagi ilusat ei tule. Ja kui te nüüd lasete kalkulaatorist läbi, vaatate ära, et palju see x1 ja x2 ligikaudu tulevad, siis me teame, kuhu me märgime arv telje peale. Aga praegu need ligikaudsed arvutused teeme ainult enda jaoks siin. Et arv teljele märgime ikkagi õiged, täpsed arvud. Nii et võtame siis viiele liidame juurde 22 ruut juur. Noh, ja see tuleb meil 9,69. No lihtsalt siis on võrrelda nende 3 ja miinus 3-ga. Ja nüüd, kui me viiest lahutame ära ruutjuur 22. Siis me saame 0,31 ligikaudu. Nii, teeme joonise. Näete, nüüd on meil olemas kõik arvud. Nii, et teeme siis sellise joonise siia. No. Nii, kõige väiksem arv on siis veel miinus 3. Siis tuleb meil 0,31. Aga see 0,31 on meil 5 lahutada ruutjuur 22. Siis tuleb meil 3. Ja siis tuleb meil 5 liita ruutjuur 22. Ja kui me anname nüüd x-ile mingi suvalise väärtuse, mis on sellest 9,69 suurem, võtame 10. 10 korral kindla peal on see ruut 3 liige. Üleval siin muru luges positiivne. 10 ruut on 100, 10 korda 10 on 100, siit tuleb 0, aga 3 jääb üle. Alumine osa on positiivne. Joon tuleb ülevalt. Nii, siit läbi, siit läbi, siit läbi. Me otsime positiivsust, näete. Nii, positiivsus. Positiivsus ja positiivsus. Nii, järelikult lahendi hulk on miinus lõpmatusest miinus 3-ni ühend 5 miinus ruutjuur 22 kuni 3 ühend 5 pluss ruutjuur 22 kuni lõpmatus. Noh, selline tore vastus sellel võrratusel. Midagi väga sellist hullu ei olnud. Loomulikult eksami puhul, noh, oleks väga kena nüüd, kui oleks need arvult natuke viisakamalt, eks ole, aga kuna võtsin sellele siin peast täiesti huupi, siis tulid täpselt nagu tulid. Nüüd ühe murdvõrratuse ma teen veel. Ja see on nüüd selline x-i ruut korda 3 miinus x kuubis. Ja see on kõik jagatud 1 miinus 2x-i sulgudes ja ruudu. Ja see on suurem võrdne nullist. No nii. Kõigepealt klaarime ära, millal murru lugeja läheb nulliks. Ja vaatame nende lahendite kordsust. Kõigepealt hakkame siit pihta x-i ruut. See läheb siis nulliks, kui x on 0. Aga kuna on ruut, on tegemist topelt lahendiga. 3. 3 on paaritu arv kordne, kolmekordne. Joon läheb sellest kohast läbi. Alumine sulg läheb nulliks, siis kui x on 0,5. Ruut. Järelikult topelt. Nii et näete, mitte midagi väga keerulist ega koomilist siin ei ole. Ja märgime arvud ära. 0, 0,5,
proportsioon ta on nii nagu on siin paigas , muidugi ei ole , aga ei peagi olema . ja anname nüüd X-ile mingi suvalise väärtuse , aga nüüd enne kui hakkame jõudma midagi tegema , et märgime ära topeltlahendid , näete , neil on topelt siin . võtame , X on kolmest suurem , võtame 10 . 10 ruut , siit tuleb positiivne , 3 miinus 10 negatiivne , negatiivse arvu kuup on negatiivne ja alumine osa on positiivne , ruut on seal , kokku on negatiiv . nii et joon tuleb alt . ja siit põrkab . ja siit ka põrkab , jah . nii , näete , positiivsus , positiivsus on seal , kus joon on X teljest kõrgemal . nii et seda on päris palju siin . ja nüüd , kuna lubatakse võrdlust nulliga , siis peab vaatama , missugused punktid sisse tulevad . sisse tulevad need X-i väärtused , mille korral murrulugeja läheb nulliks . nii , järelikult 0 tuleb lahendite hulka . 3 tuleb ka lahendite hulka , sest 3 korral kogu see värk läheb nulliks . nii et siit tuleb siis joon kandiline . ja 0,5 . nii , vot sellest tuleb nüüd eemale hoida , see ei saa tulla sisse . nii et järelikult näete , meie võime siit ära ühendada rahulikult . ja meie lahendi hulk on nüüd miinus lõpmatusest . 0 läks sisse , ühendab ära selle 2 vahemikku ilusasti , 0,5 jääb välja . sest 0,5 ei saa sisse võtta , kuna tekiks jagamine nulliga . ühend 0,5-st kuni 3-ni ja 3 on kaasa arvatud . sellepärast , et 3 korral murrulugeja läheb nulliks , 0 ja murrujoon alla tekib mingi arv , aga see loomulikult 0 ei ole . nii et murru väärtus tuleb 0 , siis kui X on 3 . vot selline lihtne lugu . ja nüüd , kui on tegemist süsteemiga , vot kui on tegemist võrratuse süsteemiga . noh , võtame näiteks X-i ruut miinus X miinus 2 on negatiivne ja X miinus 1 , X pluss 3 on positiivne . ma otsin praegu hästi lihtsa süsteemi , et siin on nüüd tähtis see põhimõte , mitte ei ole vaja nüüd konkreetselt , eks ole , noh , et sest neid murdvõrratusi me vaatasime . siin te teete nüüd niiviisi , te lahendate mõlemad võrratused eraldi . esiteks lahendate ära võrratuse . X ruut miinus X miinus 2 on negatiivne . ja saate lahendi hulga . no selleks nüüd lahendate ära ruutvõrrandi . ja selle võrrandi lahendid tulevad teil 2 ja miinus 1 . teete joonis . vot nüüd teete siia arvutelje ilusasti ja märgite ära miinus 1 ja 2 . parapool avaneb ülespoole , näete X-i ruut ja nii edasi , jah . meie otsime negatiivset . näete , me otsime negatiivsust , järelikult selle esimese võrratuse lahendi hulk nüüd on -1-2-ni . otsad on siin väljas , jah . no paneme siia võrdluse ka , et siis on . nii , ja nüüd teine võrratus , kuna siin paremal pool on 0 , siis ei pea midagi tegema . siit saame arvud 1 ja siit saame -3 . ja nüüd märgime need arvud siia , nüüd teeme teise joonise , jah . nii et näete , see teine võrratus tuleb siia , siis lahendada X miinus 1 . X pluss 3 on suurem võrdne 0-st ja selle teise võrratuse lahendi hulga ma teen siia kõrvale nüüd . siin peab neid proportsioone säilitama selles mõttes , et arvud ei saa olla teise joonise peal suvaliselt . Nad ikkagi
tuleb märkida nii , et me arvestame ülemise joonisega . Need arvud tulid üks ja miinus kolm . üks on kahest vasakul pool . nii , ja miinus kolm on miinus ühest vasakul . anname X-ile mingi väärtuse , võtame näiteks 100 . no 100 korral on see murdpositiivne . joon tuleb ülevalt . ja näete , läheb nii . suurem võrdne nullist . see tähendab seda , et tuleb see piirkond meil ja see piirkond . süsteemi lahendi hulk . nii , ma panen nüüd selle L2 ka siia kirja . näete , see L2 on nüüd , aga meil on märkimata muidugi see võrdlus . üks läheb lahendite hulka . nii , nii et üks läheb lahendite hulka , siit tuleb siis kandiline joon . miinus kolm ei lähe , tekib jagamine nulliga . miinus lõpmatusest kuni miinus kolmeni . nüüd tuleb ühend ühest lõpmatuseni , üks on kaasa arvatud . ja nüüd , vot nüüd otsime üles kahe joonise pealt selle piirkonna , mis on topelt piirutatud ehk need X-i väärtused sobivad mõlema võrratuse lahenditeks . kui me hakkame siit vasakult poolt liikuma , siis me näeme , et miinus kolmest vasakule me ei saa midagi võtta , sest ülemisel joonisel neid pole . miinus ühest kuni üheni ka ei saa midagi võtta , sellepärast et alumisel joonisel ei ole . ja see ühine piirkond hakkab nüüd pihta siit , näete . ja saab oma kiire lõpu siin . nii et järelikult pange nüüd tähele , üks kuulub mõlema võrratuse lahendi hulka . järelikult ühisosa nende L1 ja kahe . nii , lahendi hulk on siis L1 ühisosa L2-ga . ja meie joonise pealt hakkame ühega pihta , üks kuulub mõlemasse . ja kaks kuulub küll alumise võrratuse lahendite hulka , aga ei kuulu ülemise . järelikult kaks on väljas , nii et pool lõik ühest kuni kaheni . vot see , nii et te vaadake nüüd sealt eksamiraamatus on erinevatel aastatel olnud ka neid võrratuse süsteeme just . et seal oli , ma ei mäleta , üks aasta on , vaadake , kus on üks võrratus on lineaarvõrratus ja teine on siis murdvõrratus . lahendage ära , vastused on seal antud . nii et sealt saate kõik ilusasti üle vaadata . rohkem ma selle kohta midagi ei räägi , kui midagi siin kellelgi tekib mingisuguseid küsimusi , siis ma olen nõus vastama . homme loomulikult meil konsultatsiooni ei ole . küll aga neljapäeval on meil tunni ajal , nii et siis ma panen selle jällegi kirja , kuna neljapäeval meil 2 tundi tunniplaani järgi , siis 1 tunni ajal ma teen konsultatsiooni . aga ma arvan , et ma teen selle nendest 2 tunnist esimese ajal , aga selle ma panen teile stuudiumisse loomulikult kirja . nii , kas keegi tahab küsida ?